Constituency angkang Diphu ward number 9 labangso a ward along Hill State Democratic Front pathihek pen HSDF labangso a party ward number 9 along keklem kedamji aphan pu labangso a committee keseng along mei kacharipon, mei ahemphu kehai adunthu Central Committee pen vangrapet General Secretary, Finance Secretary, lapen Organizing Secretary, Spokesman, lapen Women Section, Youth Section, lapen kadokave members do-an, lapen apar tame dak arong, rong asar, rup asar, sarlar, mekar, kethe keding do-an nangkachetongdun aphan tame HSDF akachesong akardom nanglitum aphan pipijirlo. Kardom. Nelitum ladak tangdet te ako elong adim meeting nangkepha dolang. Haladak monarlo pensi nelitum aphan nangke-invite pen hadak ningve bang 3000 phli bak latum chingrum pusi birta nangpale. Lasi dak tangdet lote hadak damphitpo. HSDF kopi apotsi nelitum keseng nangkok? Hill State Democratic Front pulo, Hill State Democratic Front kopi apotsi itum keseng nangkok Karbi Anglong along non regional political party kopi apotsi amahang kepathek nangkok? Amahang kepathek nangkok athe ke lahelo, kedamtang apor ahut nelitum kadokave ta APHLC lo. Setame APHLC along election kachepahaiji aphan aning hanghe. Lapen election kehaiji aphan le keklem kali. Rat atum kali dei lata. Nanglitum bang hudam nangne. Rong arat atum bang kali. Rong arat atum ke aning hangpiklo laso party haide pu. Seta leader atum, Central Committee top leader atum bang aning hanghe. Inut banghini atum. Laso apotsi batai pho throk election thurta kerem dunloklo. Cheparemlok. Kosonsi ilitum election haihe? Kosonsi itum election haihedet? Kedamtang apor ahut. Tamane aphrang pen alam ningje mek-ek vangtha. Netum ke hailo pute nangphan thuke pu he. Akai bongjar ding amat votes longledet. Alam bujilo kadi. Netum ke hailo pulote kangthanlo, cancel lo pu ma hedi ho. Ningje mek-et amat. Aphrang pen ningje mek-et amat. Epak pak ni votes bang kelong adim ta longledetlo. Thanbomlo. Akehai J I Kathar sitame. Karbi atum ke 36% vet pu thanbomlo. Anke 36% vetlo pu alangli chini peme seta kopilo cheplangcho abangke, pu abangke, another ente hala puke ko-an a-percent dolang, dopiklang edi. Amat non abang kecheplang thu ke la batai pho throk a-election kethur ta kopi apotsi keremver ma pulote National Party aphan kerapdun nangna. Alam bujilo kadi? Ahok alamsi itum chethan nangji. National Party aphan kerapdun asong cheplangdet. Ne, National Party aphan kerapdun ason cheplangdet. Non kosonlo pulote 36% vet pulote anke another sala donlo. Ko-an dolang? Di, 64 lo ma? 64% ke ante komatlo? Anke la 36% lo Karbi atum kedamtang MP election ahut ta vote kejokji anke Karbi atum kejok helo, kali ma hala. Lasi neli pulo lake nelitum, neliphan expel pe angko ta he, neli J I Kathar aphan pulo. Sir, electoral roll policy itum klem nangji ti. Kali ti ilitum hai un-elo pu. Hi nangli ta pute. Neliphan athak he. Hi nangli ta khali election kehai aphan lok pu. Election kehai aphan dele keklem kali dele. He election kehai tame hai he tame pute. Amatsi neli ta bo koson jalo ma laho pu. Anke election jongsi hai tame hai he tame pulote ante awareness pilonglote choklo pute. Oh, awareness pilonglote choklo pu. Amatsi neli ta awareness pichotchot ke chokchedeji election hai nangji kali ma hala. Lapu ke un-an chesongpo. Ake pu ke awareness pipo hala election apor horem unde pulote komat londe jakong elong ke. Jakong elong ke national party atum lelo kedi. Kali ma hala. Lahelo. Neli pulo, ilitum non ma ningje ak ak ningje phlak phlak chokchedetji pu. Chokchechelo ningje ak ak te nangpu pu. Amat ke 2019 aningkan alangli MP thurlo, 39,000. Karbi Anglong, West Karbi Anglong, NC Hills pen pangrumpet pen, 39,000. 40 an longde. Anke ako puthot MLA nangdolo ke yo. MLA nangdolo, halaso ahut abang ako, la kadokave longpho a MLA pen pangrum lap 60,000 longlo. Alak ta le-un-e. Anke ladak pen ke hala neli kethan alam alangli ning purilo bo. Neli 2020 aningkan ahut ta ne J I Kathar aphan pulo. Sir, ilitum electoral roll policy klem nang hala pu alam le. Anke MLA remdet pen aphi ke he. Ilitum hala Okhomia, Hilondia Okhomia puke pudet nangji bon, pulo ke. Okhomia Hilondia puke pudet nangji bon pu. Athema Bora puke phak puke. A definition nangpilo ke. Ne, Bora pu a meaning ke phak pu helo. Ke Bora pu atum ke inglong aso atum si ke-ong. Anukan chonghep chonghap pulelo yong ke. Lertam lertum pulo yong ke. Do-olo ke. Amatsi ke danlo pulo ke. Amatsi ke rally dolo ke Okhomia Hilondia ke itum pudet nangji pu. Lale neli ta ladak la Saroda Field pen rally dam Okhomia Hilondia long live pulo ke. Ne. Laso pen det pen aphi ako kopilo MAC remdet ke yo. MAC remdet pen aphi abang ke anke kopilo cheplang so aning bilelo alangli abang. Ai pulo. Timung asangho kepu ke pu paipe ahok ibon lapu aning matha tahai le he. Amat ke la Boro lapen Nepali Gurkha atum ma chingki ne bo kepabat long long ke alangli tangke. Ni. Anke pu ke, ave pilo ke. Non MP election ahut abang ke la alanglitum banghini aphansi Muslim pen Bongali aphan chingki amoi pu ke toi abang. Nanglitum banghini ta thurtha te. Alanglitum aphansi rat chinine. Ne, rat atum chinine, rat ta chinine dele. Nanglitum le Bongali pen Bihari lapen Muslim along chingki amoi pu. J I Kathar ahem vanpak long ke. A photo video ta dolang alanglitum along he. Ya pu ke rat aphan kethan ke belek. Arlo keklem belek lo bodi. Iba ka bangso ta ke kiri se. Kali ma kala. Ningkan throksi bisen chopa dap kepadelot ko ma monit lo mati nangjokpo. Tala, ujar ding he. Bang tha, pu he. Phere duk bang tha, kali ma kala. Jong hele non aphi ne chepame ta, pai vedetlo. Amat itum aremdun bomlo, anke hala bang National Party atum kethe bomlo. Lahelo kehai arelo. Ahokpet alam lo lagi. Ahokpet alam lo. Non ta jongsi APHLC along jongsi hedi dobom lang, APHLC along kedo an atum HSDF along vang-et-e tik ke election alanglitum upai avelo. Lasi ilitum vang-et nangji, pini ningve ason, patumi ningve. Dak ward number 14 along ta atom vanglaplo. Lasonsi vang-et vang-et ning kopi apotlo pulote non nelitum keklem pon abang ke kedamtang ASDC ahut ason. Akhei tin ajati tin aphan vang-o. Vang-o. Klem nang kadokave nang. Athema election haidet nang la. Non hadak Hagrama. Hadak la BTAD along. Bang Hagrama kopilo keklem. Ake ajahak tu kipu ti. Hadak BTAD along ke Hagrama haidet. Apot dak ke APHLC hai pu. Bang Hagrama ke bang hadak Muslim aphan bang athom ticket kipi. Muslim aphan ta, Adivasi aphan ta, Okhomia atum aphan ta ticket pi. Alanglitum ke jongsi Muslim aphan ticket pi ma, do-an a-Karbi ta chi-ulap kali ma kalang. Athe alanglitum si kethan aphrang lo ke. Kali ma kalang di. Lasi ulta pulta lo lasi non abang ke itum abang la kali. Itum sung-onglo la National Party atum. Itum Congress ta langlo. Non BJP charibomlo. Latum ke high command do bang. Itum akeduk akesung alam hedi ho. Angsong kadokave ponji, bang nangklem ingtung-ong puta. Heri, Ronghang. Tisso. Hanse, Timung. এইটো নকৰিবা দেই, pute high command mati. Yes, sir, yes, sir. হ'ব, sir, হ'ব। হ'ব, হ'ব। হ'ব, sir, মই কৰি দিম, pupo. Klem un-elo ini. Lasi regional political nangji. Kedamtang apor ahut ASDC atum, dei. ASDC atum chesonglo 1986 pen neli methang mata tabla kethipdun, guitar kardengdun, branch ahem along along kangpudun, di, halaso ahut ko-an keduk kesung neli. Halaso ahut pen neli National Party kali, regional loksi neli keklemdun non, an neli regional la. Anke non het amahang nangkethek osomar atum si kopilo kethek pu. Nelitum keklem ke amahang nangthek un-elang lahai atum. Ahokpet alam abang he. Lasi non jasemet ilitum jongsi edet kepajok nangji pulote election haidet nang helak al chethan aling nami. Ako jongsi election hai ingtungte pulote dodun bomoi. APHLC along. Lake BJP aphan, Congress aphan, kaprek kaprek National Party aphan kepahai abidi cholo. Nangli nangthaktha nanglitum. A-Karbi atum ko-ansi dolo di, ladak pen chethak phunphun pupu. Hala kadokave an ke ke-reject tang an abang ke bang eklai ave. Ante la eklai vet a-votes konatlo kedampo ke? National Party lo bodi. Kali ma kalang? National Party abang damjuipo. Anke abang haiverpo, tar mane nangli pahaiver si kangtung ma? Nangli loti. Itum council chari dei. Ladak ajar akhei ta pavang nang, pavang pen itum chepahaidet nangpo. Haidet pen aphi itum ajat akam ta klem unpo itum. Hala abang si kenangji. Chobai nanglitum munthi ba meka tha he. Anda ekdom dak her har yan mati di. Lale, neliphan di jumeme jununong pen dua angjir nangthanlo ke. Ilitum HSDF atum aphan nangkangtondun. Nangpangtondun bom ne. Ilitum keklem atum klem arena. Non jasemet Autonomous State itum longle tik ke itum chingthur un-elo. Autonomous State jongsi itum longlo pulote itum akhei atum, dak Karbi Anglong kedo-an atum an tame chingthur unpo. Lasi non jasemet ilitum labangso arjiding klui pen akemang. Labangso arjiding klui pen akemang abang itum pachunvek nangpo. Lapen la pachunji pu itum kadokave chelang rapet nangji. Ahok alam lo lagi. Tribal unity long live pule hedi. Nanglitum ta hang long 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 ti di. Neli ta kejapon abang lo ke. Tribal unity long live pule he mesen neli heno pupe. Seta APHLC along tribal unity long live pulo Garo atum bang suri ko-an lo nang dak nangkedun. Do do ma? Theklongle ke. Dimasa atum address enpeme, enpeme pen apharo pharo nangchejengdun do ma? Ave. Rengma atum bang address enpame pame pen Rengma atum bang apharo pharo nangchejengdun do ma? Ave. Ene kehang pangtar tar mane bang atum ta chini je lason ke chokche, election kechehai, kehai policy kali lake. pu bang chini. Lasi nangdun vangvedet. Pini ta theklonglo kedi. All Karbi Anglong pen. Dak, kopilo ho, 5 mile, pilo, Nihang Rong kethe along. Central Committee abitung East West amonit chingrum-et ta 250 monit nangpleng un-e. Non ke. Neliphan pulo Rajen Timung invite kedam ke padam man. Thang kanohok ave pu. Ne pulo, ne panohok-i pu ta pupe. Nangtum akam abang nangtum chiklem mo. Netum keklem akam netum chiklem bom pu. Bonta non arnivang jo rat nangkeba. Arnivang. Nelitum chiklo ejon ra ni 19 lo pini an ho. Ni chiklo ejon ra ni 19 lo laso party non an constituency keseng damlong. Long 12 seng long-etlo. Long 12 seng long-etlo, PS kepaseng loklo neli. Muthor apot itum a mission ke lake mission 2027. 2027 halahelo itum akemang dam. 2027 ajat pen abidi non ta ilitum council hahon long nangpo, lapen la national party aphan an ke dak pen kiphlak nangpo. Halahelo itum ke. Bang nangpangtoni nangpangton nang. Bang nangpapu-i nangpapu nang. Bang nangparo-i nangparo nang. Keklem ma keklem. Keklem ma keklem. Dode sangse pen keklem. Non ajo pi ilitum dak meeting dolo bodi. Ako non hala daksi monit ke-ong chot-elang. Mo nanglitum a video kadokave non mo nangtheklongpo nanglitum. Hadak ke asuri monit si kachingrum non. Kopi apotlo? Kopi apotlo kachingrum? Kachingrum-i nangkok atheke lalo. Laso HSDF along abangke election haipo lapen haivekji pu bang rat chini. Laso pusi kevang. Lasi non jasemet, mane mane atum nangbai tahai, mane mane atum nangpu tahai. Seta ilitum chethan aling ta power abang itum election hai nang hela. Election hai nangji pute di amek avedet abang aphan tame, akeng kekok jok aphan tame, apen rak rai abang aphan tame, di aduk det aphan tame, a voters ke nangli IAS ta ho, IPS ta ho, doctor ta ho pu apen isivet lo a power ke, a mane a level ke, hala voting rights ke. Epak a votes pen rem ta thek, epak a votes pen hai ta thek. Ante amek ateber supler abang aphan ta itum chingki nangpo. Dukbok aphan ta itum inghon nangpo. Kali ma kalang? Politics puke abinong et kedi ilitum he. Kopine rat aphan keklempi, rat atum pine un-edetlo. Dei, halaso aphan keklempi pachunpidet. Halason aphansi political leader. Leader pulote lake kejapon abang, lasi kejapon abang ane kechepathe, ane kechepathe, angthin kelangno, lapen di kachingkino pulote la rorelo leader atum ke. Ahok alam lagi. Edet ta mimi de hi lagi, lason ke. Lasi non jasemet, ilitum non dak netum ta keduk atum saide, setame, netum aphan thekthe pusi nangpudun lasta. Netum ta chinilo thekthe, seta kethek atum aphan chua khalo ta bang nangklempipedetlo. Neli ko-anlo APHLC along chepadukdun, ningkan 7 ra chitim. Nanglitum an Lumbajong along nangchinilo. Neli hem, neli rit ave lap anlo. Bang nangke-offer fe kali neliphan. Seta neli lahai baddelo, ajat pen lo tame ilitum election hai nangji. Apotsi, election hai nangji apotsi itum kam klem long nangji, lalo ye. Lasi non jasemet ilitum labangso Hill State Democratic Front, HSDF, nanglitum piningve pen chini pemelo, lapen pini dak committee parjaplo, labangso a-committee pen nanglitum rong rup, lapen nanglitum a-ward angkang along an tame nanglitum chari chalon pon pame nangpo. Lapen ward election jongsi dolo pulote ilitum HSDF pen pahai det nangpo, dak pen komat ma kethurdunji abang aling tame. MLA ahut tame dak pen pahai det nangpo, MAC ahut tame itum pahai det nangpo. Hala helo itum nangji ke. Lasi non jasemet ilitum ning chibithip lonang, ajat pen abidi sitame itum chepahai nangpo, lapen ajat pen abidi sitame itum Karbi Anglong aphan isi mesen itum van nangpo. Kali pulote itum kesung. Non chelangdam lonang. Border area na ko-an ne kichi kejak di, pani selang netum kedam. Netum memorandum, itum a-party pen itum memorandum submit lo. Memorandum submit si, kadokave nelitum DC aphan chetong damlo. DC aphan chetong damsi nelitum kopilo, hadak Chief Minister aphan nelitum memorandum lolo. Lasi hadak kethirthip, isi kethirthip. Non anta kopi pusi chingvai thekthedet. Kachingvai-i thekthedet atheke lahelo, la National Party atum ke latum ke high command do. Ne, lasi ilitum, labang ke ilitum, jasemet ilitum aphan, chethan aling setame, ilitum aphan nangklem pipele. Lasi non jasemet, ilitum kenangji abang ke lahelo, itum adet alongri aling pen name itum cheraikom nangji pusi. Kedamtang arni rem an remlo. Puthot rem nangnelo. ASDC ahut di, ihut isi. ASDC atum mesenlo. Alanglitum ningkan 13 government chari longlo, council chari longlo. Amat kopai kelangno pen ajok. Dei, kopai kelangno pen ajok, kopilo kacheplang. Ilitum theklonglo, kopai kelangno pen ajok. Ilitum jasemet theklonglo, chekak phunphunlo. Hala ke kopilo pulote National Party a policy. Ne, National political party a policy pina kaposi anke kerem pangcheng lo ke. Chekakdet pen aphi ke. Anke ilitum ko-an ma keklem un nangji ason aname klem un-edetlo aphi ke. Setame department, 30 department alanglitum vanlo. 30 department van pen alanglitum kopilo? Alanglitum council ajahak a power vanlo. Lasi non jasemet ilitum setame non la HSDA pen setame ASDC ahut keklem ason thakthak si kadokave chelang rapet pen ilitum vote jok pen itum kachepahai aphan itum bor-i nangpo. Lapen non MLA setame ilitum pehai-etji along tin tame place-etji. Setame ilitum jasemet itum akemang. Ilitum akemang kepachunji aphan ke lahelo. Article 244A, Autonomous State ke hedi, ene ene ke bang nangpipe. Chinilo bo itum chesong nangji lagi. Itum kelong nangji a rights ke dolo. Ilitum chinilo lake Sixth Schedule area. Seta lake constitution si itum aphan nangpulo, lake itum aphan constitution nangpidetlo. Seta hala Sixth Schedule area pu setame keja atum jongsi itum keklem kangtung atum si haihe pulote kosonsi kopine pu mati. Lasi non jasemet ilitum kevangjilang arni an, ansose ilitum kepaphrang thekji aphan le itum bor-i pon lonang. Lasi non pini labangso a-party pen nanglitum, ilitum kadokave tame itum bor-i pon lonang, pen ningthelo nanglitum setame nang-arjap dun thippo, lapen jasemet ilitum kevangjilang arni an tame non aphong tina election setame itum kebor-i ponji aphan le itum bor-i pon lonang, kepahai aphan le bor-i pon lonang. Lahelo. Lasi nelitum along kaprek ta kedam nangji dolang. Apotsi neli peding dam o-elo. Lapen non dak pen itum ako along kaprek damthu nanglang. Lasi la-an lamthe pen neli lamthe ta ington pon koklo. Kardom.